Байрӕмы хӕлар нӕ алӕвӕрд аргъауӕй ист, ӕмӕ та радон ӕртӕ хъайтары хӕссын дӕ размӕ, мӕ сын саргъ кӕн, мӕ хӕлар. Дӕ зӕрдыл ныл лӕууын кӕнын, ӕз цы хъайтарты тыххӕй дзурдзӕн, уыдон ӕрмӕст аргъӕуттӕ ист не сты, нӕ программӕйы ном куыд у, афтӕ, фӕлӕ сӕ исын таурӕгътӕй дӕр, нарты кадджытӕй дӕр, ӕмӕ сӕ цавӕр принципмӕ гӕсгӕ исын. Ис хъуыстгонд хъайтартӕ Батраз, Сатана, Сослан, мах сӕ иуылдӕр зонӕм. Фӕлӕ уыдонӕй йеддӕмӕ ма ирон адӕмон сфӕлдыстады ис бирӕ ӕндӕр хъайтартӕ, дӕсгӕйттӕ ӕмӕ дӕсгӕйттӕ. Ӕмӕ сӕ нӕ зонӕм, афтӕмӕй та тынг цымыдис сты ӕмӕ гӕнӕн ис, ды дӕр мӕн хуызон бацымыдис уай, мӕ хӕлар. Ӕз хъайтартӕм сӕ агурын чингуыты, агурын сӕ адӕмон сфӕлдыстады ӕмбырдгӕндты ӕмӕ сӕ дӕ размӕ хӕссын ӕмӕ семӕ базонгӕ у. Абон райстон ӕртӕ хъайтары. Фыццаг дзы у Фӕныкгуыз. Фӕныкгуыз, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ ма хъуыды кӕнынц, кӕмӕндӕр йӕ мады мад дзырдта, йӕ фыды мад. Аргъӕутты бӕлӕхӕн Фӕныкгуыз. Уый у, ӕцӕгӕн ис зӕгъӕн, мӕнӕ уырыссаг аргъӕутты Иван Дурак чи у, ӕфсымӕртӕн сӕ кӕстӕр, иуылдӕр йӕ дылы хонынц, фӕлӕ цавӕрдӕр хъуыддагмӕ куы бацӕуы, уӕд амӕй арӕхстджындӕр ничи рауайы. Фӕныкгуыз дӕр ахӕм у, арӕх вӕййы цалдӕр ӕфсымӕры кӕстӕр, фӕныкгуыз, ома фӕнычы цур бады ӕдзухдӕр домосед, лентяй, афтӕ ис ратӕлмац кӕнӕн, ӕмӕ фӕныкӕй фӕхъазы. Ӕмӕ дзы иуылдӕр ӕй схойынц, фӕлӕ цыдӕр уысм ӕрцӕуы, цавӕрдӕр ӕрбалӕбур вӕййы кӕнӕ ӕндӕр исты ахӕм, уӕд ацы фӕныкгуыз фервӕзын кӕны алкӕй дӕр фервӕзын кӕны ӕмӕ ма цавӕрдӕр ӕфтиаг дӕр хӕссы. Ис иу таурӕгъ, фӕныкгуыз, фӕныкгуыз у фӕсномыг, куыд ӕмбарӕм, афтӕ нӕ? Фӕлӕ ис иу таурӕгъмӕ, фӕныкгуызӕн йӕ ном кӕм зӕгъынц, ахӕм дӕр, ӕмӕ хуыйны Ӕцӕг. Йӕ ном афтӕ у. Ӕцӕджы хуызон, фӕлӕ фыццаг дамгъӕ ӕнӕ, фӕлӕ а ӕцӕг. Кӕмдӕр ма Нарты кадджыты ӕмбал ахӕм мотив, цыма фӕныкгуыз у Нарт Батрадз гыццылӕй. Фӕнычы цур бады, ӕмӕ сӕм чидӕр бацӕуы ӕхсӕртӕггатӕм, хойы сӕм, мӕ Сатана уӕртӕ, дам, нӕ фӕныкгуыз йеддӕмӕ хӕдзары ничи, мӕ, дам, дӕ уый кӕдӕмдӕр ӕй хъуыди, чи сӕм ӕрбацыди, уый, уый, дам, дын фӕндаг бацамондзӕн. Мӕ цӕугӕ-цӕуын разыны ацы фӕныкгуыз тынг хъӕбатыр хъайтар кӕй у, уый, ахӕм мотив дӕр дзы и. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕн уый характерон мотив нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ Батрадзы сабийы сывӕллоны бонты тыххӕй иннӕ кадджыты афтӕ загъдӕуы, ӕмӕ Нарты астӕу нӕ цард, фӕлӕ царди денджызы донбеттыртимӕ, ӕмӕ лӕппулӕг куы ссис, ӕрмӕстдӕр ӕй уӕд сӕ бон баци расайын. Ӕвӕццӕгӕн, ацы аргъауы фӕныкгуызы мотив бахаудта Нарты кадджытӕм дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ баиу и Нарт Батрадзы кадӕгимӕ. Арӕх вӕййы адӕмон сфӕлдыстад ахӕм хылымыл ӕмӕ сӕ хъуамӕ ӕвзарӕм. Фӕлӕ фӕныкгуыз иумӕйагӕй тынг цымыдисаг хъайтар у, аргъӕутты ӕмбӕлы ӕмӕ йӕ зон ахӕм Иван Дуракы, мӕнӕ зӕгъӕм, Конек Горбунекы хъайтаритимӕ, хъайтаримӕ ис бирӕ аналогитӕ. Дыккаг. Дыккаг та мӕн фӕнды радзурын Карчигулойы тыххӕй. Исчи фехъуыста Карчигулойы тыххӕй? Карчигулой у мӕргъты ӕмӕ цъиуты бардуаг. Мах зонӕм цалдӕр бардуаджы, чи дзы у ӕрвнӕрды бардуаг, фосы бардуаг, хъӕддаг сырдты бардуаг. Фӕлӕ Карчигулойы тыххӕй никуы фехъуыстам. Карчигулой ауды мӕргътыл, ӕппӕт мӕргътыл, ӕппӕт цъиутыл, хӕдзаронтыл, хъӕддӕгтыл ӕмӕ ӕппӕтӕй кадджындӕр иу ссис ирон адӕммӕ, зӕгъӕм, иу куы рбацыди кӕрчыты низ. Уӕд-иу Карчигулоймӕ кувын райдыдтой ӕмӕ ацы низӕй бахиз нӕ, нӕ мӕргъты, нӕ цъиуты, ӕмӕ уыцы уысм уӕлдай кадджын сси. Ӕвӕццӕгӕн, ацы низтӕ афтӕ арӕх нал цӕуынц, ӕмӕ сабыргай адӕм байрох кодтой Карчигулойӕн. Кӕд иннӕ бардуӕгтӕм ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕкувӕм, уӕд Карчигулойы зонгӕ дӕр нал кӕнӕм. Ам ма ис иу цымыдисаг момент. Дзурынц, кӕддӕр, дам, тӕрхъус хъӕдӕй ралыгъд ӕмӕ райдыдта быдырты цӕрын мӕргътимӕ. Саузым та быдыртӕй афтыд хӕхтӕм райдыдта дзӕбидыртимӕ хизын. Ӕмӕ уӕд Ӕфсати ӕмӕ Карчигулы фӕхуыл сты уый тыххӕй ӕмӕ Саузым у маргъ ӕмӕ бахаудта Ӕфсатийы фосы астӕумӕ. А тӕрхъус та у Ӕфсатиимӕ райдыдта Карчигулойы мӕргътимӕ. Ма алчи йӕхион агуырдта ӕмӕ фӕхуыл сты. Ӕмӕ уӕд ӕппынфӕстаг бафидыдтой ӕмӕ тӕрхъусы нымайын райдыдтой маргъыл, саузымы та хъӕддаг фосыл, хъӕддаг стурыл. Ам ис цымыдисаг момент. Тӕрхъус, зӕгъӕм, францусаг къухнийы. Францусаг къухнийӕн ис алыхуызон ӕууӕлтӕ. Ӕмӕ францусаг къухнийы кролик ӕмӕ тӕрхъус нымад сты маргъыл. Ома сӕ куы цӕттӕ кӕнай, уӕд маргъӕн цъиуӕн цы принциптӕ ис, уыцы принциптӕ сӕм хъуамӕ ӕрхӕссай. Ам у цымыдисаг, гӕнӕн ис ма тӕрхъус мӕргътимӕ цыдӕр иу кодта, ӕмӕ рагон адӕм ӕмбӕрстой, ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмты дӕр, алы культурӕйы дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, ацы мотив ссарын. Саузым цы у, чи нӕ зоны, уый та, уымӕн та зӕгъдзынӕн, саузым у хъӕддаг гогызты хуыз. Ӕртыккаг та у сау доллӕу, афтӕ йӕ хонынц, кӕнӕ доллӕу, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ фехъуыстаиккат. Уый у Нарты знӕгтӕй иу, у цымыдисаг. Цӕмӕй дзурынц Нарты кадджыты, дам, доллӕу уыдис Нарты знаг, фӕлӕ цӕмӕн уыдис, уый никуы дзырдӕуы. Ам барын хъӕуы, мӕ кадджытӕ куы кӕсӕм, уӕд цыма мӕнӕ электрон цырагъӕй къулмӕ иу уысм бакъӕпп кодта мӕ нын цыдӕр ныв разынди. Мӕ иннӕ рамӕ та бакъӕпп кодта мӕ иннӕ ныв. Мӕ афтӕ цалдӕр рӕтты йӕ срухс кодтам, уыдон цыма алыхуызон таурӕгътӕ сты. Фӕлӕ иумӕйаг ныв нӕ уынӕм. Мӕ цӕмӕ уыди доллӕу, Нарты знаг, афтӕ иу хатт бакъӕпп кодта мӕ дзурынц, уыди знаг, мӕ сӕ бон ссарын нӕ уыди, мӕ иу бон адавта Нартӕй иу лӕппуйы, ноггуырд лӕппуйы Бораты мыггагӕй, ӕмӕ йӕ сӕ бон ссарын не сси. Цӕмӕ уыди знаг, цӕмӕ сындӕвта сӕ сывӕллоны, Хуыцауӕй зонӕг, фӕлӕ таурӕгъ райдайы уымӕй, куыдӕй ссардтой ацы сывӕллоны, Доллауӕй бакодта йӕ фырты хуызонӕй схъомыл кодта, ацы лӕппу зонгӕ дӕр нӕ кодта Нартӕй-иу. Мӕ Доллауӕн йӕ сурӕт цымыдисаг у. Доллау цӕры тархъӕды лӕгӕты. Ома цыма хъӕддаг адӕймаг у, фӕлӕ уыимӕ дзурынц, йӕ лӕгӕт хӕзнатӕй йедзаг кӕй у. Уыимӕ йӕ лӕгӕты къултӕ сты кӕсаджы стджытӕй фӕлыст. Цӕмӕн у ахӕм хъайтар, цӕмӕ сты йӕ лӕгӕты къултӕ кӕсаджы стӕгӕй фӕлыст? Кӕд хъӕды цӕры, уӕд ӕм уыйбӕрц хӕзнатӕ цӕмӕн ис? Уыдон сты тынг цымыдисаг фарстатӕ, фӕлӕ сыл дзуӕппытӕ нӕ зоны. Зӕгъӕм, исчи фэнтези жанры куы фысса, уӕд ын заманайы хъайтар уый тыххӕй ӕмӕ йын цавӕрдӕр сурӕтти, цавӕрдӕр историйы, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ бӕрӕг не сты, ӕмӕ ам курдиатджын адӕймагӕн йӕ курдиат равдисынмӕ уӕрӕхгӕнӕнтӕ ис. Иу дзырдӕй сау доллау адавта Бораты лӕппуйы, мӕ ӕппынфӕстагмӕ Нарты Батрадз ссардта, кӕмдӕр цуаны йыл ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлд, ӕмӕ йӕ бамбӕрста, ай Нарты тугӕй кӕй у, уый. Мӕ ӕппынфӕстаг ын раргом кодтой, ӕмӕ уыцы доллау йӕ хабар хорз нӕ уыди, куыд ӕй ӕмбарут, афтӕмӕй. Ноджы ма иу цымыдисаг хъайтар ӕртӕ сӕ бакодтам. Мӕнӕн мӕ зӕрды ис алы рауагъды дӕр дӕуӕн мӕ хӕлар ахӕм ӕртӕ ног хъайтары тыххӕй дзурын, кӕд дын цымыдисаг у, уӕд кӕс нӕ алӕвӕрдмӕ, ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у, мӕ хӕлар.